Այսօր Ֆրիդրիխ Շիլլա Քասանտրան պատրաստեցի եւ առաջ որ ներկայացնեմ, այսօր միայն հայերէնով պիտի ներկայացնեմ թարգմանութիւնը, եւ առաջ որ բանաստեղծութեան ասիմ, երկու բառ այս բանաստեղծութեան մասին ըսեմ։ Ուրեմն, Քասանտրան նախ յունական դիցաբանութեան մէջ դէմք մըն է, որը գուշակուհի եղած է եւ Տրվատայի, Տրոյայի անկումը միշտ ըսած է, որ այսպէս պիտի ըլլայ, այդպէս պիտի ըլլայ, բայց իր դժբախտութիւնը այն եղած է, որ իրեն մէկը չէր հաւատար, Ափոլ աստուածը իրեն այդպէս անիծած էր, որ ինքը թէեւ պիտի ըսէ ամէն ինչը, բայց իրեն մէկը պիտի չի հաւատայ։ Ու Ֆրիդրիխ Շիլլերը, գերմանացի այս մեծ հանճար բանաստեղծը, մօտ 200 տարի առաջ այս բալլադը գրեց, որը հիմա թարգմանեցի եւ կ'ուզեմ այս առիթով ներկայացնել։ Քասանտրա, Ֆրիդրիխ Շիլլա։ Քէֆի մէջ էր Տրոյան տակաւին, դեռ չէր կործանուած ամրոցը հին, երբ քնարի ոսկէ ձայները օրհներգի կը հնչէին քաղցր ու հմայում։ Բոլորին ձեռքերը կը հանգչէին վէճէն յետոյ այդ չարաղէտ, որով արի ու քաջ Բլէիտը Պրիամին գեղեցիկ դուստրը կը կարգէր։ Ժողովուրդը իրենց գլուխներուն թագերը դրած տօնական, կը շարժէր դէպի աստուածներուն տաճարները ու զոհասեղանը սրբազան։ Փողոցները յորդած ծայրէ ծայր, կատղած բախոսեան բաղձանքով, ու միայն մէկն էր սգաւոր, լքուած ու մինակ իր սրտով։ Այս ճոխ խրախճանքէն հեռու, տխրած ու առանձին իր լուռ հոգւով, Քասանտրան կը մոլորուէր Ափոլի դափնիներու պուրակը։ Խոր անտառին այդ խորքը, ուր փախած էր գուշակուհին, աղաղակելով ան կը նետէ զայրոյթով գետին իր քրմական թագը կուսական։ Բոլոր սիրտերը բախտաւոր, ամէն ինչ համակուած, ծնողներս դեռ յոյսով լեցուած ու քոյրս անուշ գեղազարդուած։ Միայն ես եմ սաստիկ վշտաց, ինձ կը հալածէ քաղցր խենթութիւնը, եւ գրկաբաց այս քաղաքին անկումի ահռելի տեսիլը կը տեսնեմ։ Մի այրող ու շողշողացող ջահ, բայց ոչ Հիմենի ձեռքը, դէպի ամպերը կը շարժէր, բայց խարոյկը չէր զոհաբերման, դեռ կը պատրաստուին խնճոյքները, խաւարած այդ հոգում, երբ Աստծոյ քայլերը արդէն կը լսուին, որը ցաւալիօրէն քաղաքը պիտի ոչնչացնէ, եւ իրենք կը ծաղրեն իմ ողբերգը, կը խնդան ցաւիս վրայ, ու իմ սրտիս տանջանքը կը շալկեմ դէպի անապատ։ Երջանիկները ինձ կը հերքեն, ուրախները կը ծաղրեն, ծանր է ճակատագիրս, ինչո՞ւ տուիր ինձ այն, ո՛վ Աստուած։ Ինչո՞ւ ինձ դարձուցիր մարգարէուհի, ինչո՞ւ նետեցիր ինձ այս քաղաքը, զարգացած ու բաց միտքով, յաւէտ այս կոյրերուն մէջ։ Ինչո՞ւ տուիր ինձ տեսնել այս ամէն, ուրկէ չեմ կրնար նոյնիսկ փախիլ։ Պարտադրուած պէտք է որ կատարուի, երբ վախը ու սարսափը արդէն կը մօտենան։ Արդեօք մշուշը կը բացուի՞, որտեղ վտանգը կը մօտիկնայ, միայն անգիտութիւնն է կեանքը ու գիտութիւնն է մահ։ Ետ առ, օ, ետ առ տխուր յստակութիւնը, առ աչքէս արիւնոտ փայլքը, սարսափելի է քո ճշմարտութիւնը, լինել մահկանացու մի կաղապար։ կուրութիւնս ինձ տուր նորից, տուր խաւար միտքը իմ ուրախ, ձեռքիցդ ալ այդ օրուանից, երբ դարձայ քո տեսնող ձայնը։ Ապագայ տուիր ինձ, բայց խլեցիր իմ ներկան, առիր ժամին ուրախ կեանքը, ետ առ այդ այս քո սուտ ընծան։ Այն օրից այլ երբեք չզարդարեցի անուշահոտ մազերս հարսանեկան ծաղկեպսակով, որով ինձ յանձնեցի քեզ միայն։ Լացով անցաւ երիտասարդութիւնս արդէն, ուր մնաց ցաւը, ուր միայն ցաւ գիտէի, մօտիկներուս վիշտը ամէն սրտիս խորքին վէրք դարձաւ։ Ուրախ կը տեսնեմ իմ բոլոր խաղընկերները, շուրջս կայտառ կը սիրեն իրար, երիտասարդութեան ճոխ հաճոյքի զգացումներով, միայն իմ սիրտն է պղտոր, ի զուր է գարունն այս նորաբաց, որ տօնական կը զարդարէ երկիրը, ո՞վ կարող է հրճուել սրտանց, երբ կեանքի խորքն է տեսնում։ Բախտաւոր է քոյրս ի հարկ, տրուած սրտի իր երազին, Հելլէնների ամենալաւը ընտրած է գալիք ամուսին։ Հպարտ է բարձրացուած իր կրծքավանդակը, չի բռնելու իր եռանդոտ հարսանեկան կեանքը եւ չի նախանձիր ձեզ իր երազով, ո՛, դրախտային անմահներ։ Ու ես նոյնպէս տեսայ անոր, ընտրեալին իմ սրտի, իր գեղեցիկ հայեացքով անզուգական, ոգեշնչուած կրակոտ սիրոյ կարօտով։ Կը ցանկանայի ամուսինիս հետ երթալ, տեղափոխուել տուն, բայց կայ շուք մը ամէն գիշեր իմ ու իր միջեւ։ Իր մեռած բոլոր թրթուռները ինձ կ'ուղարկէ Պերսիֆոնը, որտեղ ալ ես թափառիմ, ոգիները ինձ կը հալածեն։ Պատենական զուարճանքները ալ սարսափով կը խառնուին, դժոխային մի նոր էութիւն, ու ես երբեք չեմ դառնար երջանիկ։ Պողպատէ փայլքը կը տեսնեմ, մարդասպանին չար աչքեր, ոչ աջ, ոչ ալ ձախ կրնամ փախիլ սարսափէն։ Գիտնալով այս ամէն բան պիտի տեսնեմ բաց աչքով, կատարեմ իմ ճակատագիրը, օտար երկիր գտնեմ վախճան։ Եւ երբ դեռ կ'արձագանգէին իր խօսքերը, տրտում տրտում հին տաճարին դիմաց, կը լսուի բոթ։ Ընկաւ մարտին Աքիլէսը, մեծն որդին Թեթիսի։ Էրիսն իջաւ օձերը շարժելով, աստուածները հեռացան ու Իլիոնի երկինքը մթնցաւ սեւ ամպերով ծանրախիտ։